Yo hemos que era María Tarangero no tocó. Igor yo caigo, ahí nada manera tolenta, pasta pita ni mo mañete. No yo sé tú no hay guru muesmo astivo ali kateba. Ahí yo no moñari bali chache. Nada nada que uchumbe wanyari bali chache en chaisana. Bagateba sairi chandara agendia wana ontu mogete. Na rambo ba MC chita muy bere. Gateba tigansuke. Nakinda ite kwa debaisho mungu nga otara ke sabu ngia yo kosuka ya. Ora que sabu ngia muy guana mokao, muy guana familia ino omago suka kuchiko. Ndo guana ine marai. Enjen ko muade baisi no montori ke kerogo orori esa abeire. Namba ibere na ari to ba bisita muy bere ngakora buya, ngatema, nkaronga na temiri. Na onye Yesu akaronga na akori. Onye neji kanisa no na ringe na mwa Yesu ngaka. Onye neji para ngarora ngasuka. Panto mbali korra omonto nomo nomo meno nomo amabere omonto nomo. Igona kinare ko teberi umungo ngotara suka abakusira abana goko na chomoragia onye ole kwa koleki. Nyanza bo mamanjani ale mie family yo mo pasta. Aba chinguru chinga kiecho bokeno. Aba sire no boronge bwako bakakwai. Na goetani onzi aba wasemeri goetani tiembera ngabare ya makweli bo mamboro. Akoindi akabere abana banya sai moi karanza bakaba somba banya sai abo basia omaete nonya na baba ikaranza babo bebo ninche bwe kandange na barandia na nyasai abambara abakenda abambara monye gweto bana na bana ari gusaba nga twezi kito karanza pako yonga libaga mwana oyo twabere na assembly tonya bakora masoesi ko change nembera egekora ngo kutore egekora makweli na akora deki. Ekero gusoma marikase gitabu gya Samuel yakabere komenenye igaba tanga ndu twensi ko gatokwe gotonga amaja itekira tanyare ko korangaki kero muntu ngo paka inje na ntone tienda ngo genda ndi wota tiganje na tabi Yesu ndara agamba nyali bali moriyo kai antigenda ale bono rolia basomba mocha ko ndinde mwanyi kwa ngo basabera bwanjani wata ata bali wabalenta ekero moko genda mugenda no bwanjani uwo no bwanjani uwo tigare se familia naro mo David kabana no mura ekinare ko kwana kyomo ini kurusi buyaye kwa ngalibana ekero morobisi abantu bakuba criticize gichamba abarama na inube kajishoki more mererie mokore merime imwate bigwe takwanza kwembura abantu ngagwata bigwe obebo kwanja kujegendeke atari mulembe atari tini aiga go ikusi benda na Florence ya kwa maraboni ya isaine okore merimo kizikamu mulembe tokore tiki aso morembore na karyo katura ikeigoro na arino masakara general OPH bazali jadi obuogi musani one lakini no mokara azemiaka na wana ariko basabera maya bantu abakisi county nyasaba ko insemi no bunga nyuma kore mirimo aba yaba sinyere pi lakini Yesu na bakonyera akimo omorembo tato tigara na inje tiganu rongoliane elia tigari komatere rotini mirimo elia tigari te change nyasaba ko morembo aba